lob mong ti bino nai tong nai jato na ni khak ka hamya free lam so tini zen kok salai mong panda wato boi phai ka bukuk okra borom ganang zik biro zar de bor mano hari se mo bai kok salai ana ke narama sine lob mong ti go lam so go te belai ke hambai maru nang sine panda phai manja khai men bage ang mo hamai maru nong no an khobari men bage ge narani thani wato sang kabang ma kok sinani musungo te sai ma ni musungo abang kan ke tabok seng nugo je asik omor kabang borok ni thani go seng mane christian rok ni seng nugya taboni je generation no ke ekdom sarai sarai namang no christian rok ni nugota inge nang ke bahai ke asik sekang kai to no man ka ba christian angka amno kisa sai kana ke dolai ke hamnai abakai sengwagi saimeno agi hindu tomon bagai ai pano Cinaran ni cerai ro tabu damosun masan busa joti misong silong ro pori phaika gebo pasar onil bai borok khorong ni cinar phai phai salai phayo जों जिसु ख्रिस्टनि यासांनो नांगो मसिम मोथांनाय आसल को मो काइथर जोंनो मोथांनाम बागै जिसुनो रहमान बुथार जामो बिसिंथि जों मोथांजांनो नांगोनि बरक बारिबान सापायखा आबान परेखि बरक सेकां जति मेसं te ani busla okra borok amte ban busa khorongni bor khorong khoroktam bor baptismo nakha aban poreu kha angolo naharka yakasi sondowang nahakata abo kok kahamno busa seng thang kai jangmobong logilagi no kahamno yasangma hamunni angmo baptismo nakhata prokai ke azora ro ngangke mane christian ngangke mane abo borong ni makolo ke bahai ke nukjak mane ta angdi nei de mana khlaija ba sajaya rok de embui azora ro kebo apte christian khna yakhoba kaham haya saimen bagai saje rong baikha jungno saje nungkha azora ro ro saje nungkha ke azora ro nana sone je azora amol ro mano borok prosar khainani rok nei para rok kasage ede thang azora rok ka asuk borok kobang asuk par kasani krikho ayang pastor sondrodon thong phayo a onil songbai malai phayo joti mai wi jogajog khai phayo atike yang sodor go lai phai meronu yang ro thangmai te biregi para ro bok thang ki phai jaw kasao asuk dol lokha aphu sope ko pilawa azora rok ke asuk prosar khainani rok kri deklai asuk prosar khainani rok krikho ke azora rok naroni je para rok ke kuno church rok ba mothara ba haitu tong azora rok ka afu sinar rok kun mothang yakho ayang popar phasing rok ungkha hin khanawa afu jung nuya haipano pointramo sekang ungkha sinar para gana khai pointramo oni pastor ni para wonu sekang ungkha borok pastor ni phana afu aron sekang ungro aron jung borodin mathang ke azora rok christmas rong ke amo thagon rok khlai aron khai ke tabo te kaisa ang sanamo jongmani ke azora rok khwai rok christian angnai rok ba kaitono man nai rok ba yasak nai rok ni bisingo poila sabo angkhana saide man nanan abola ang muitu kri kheto baing khwayeng popar phasing ang abo mung kisa pok thangka borong sekang yal yasakha bo para ba tam mothago na tabok nanan tong an para khai moglan para an mothabo moglan mothano jakata mothabai para eki bumang nar ba khatana ga ke tebo ang jeta sangna musung mani abang kan ke kaitoni thani go asuk je omor ungkha nanani tabok busuk omor ungkhana ani tabu iko noboy rok kaito hata noboy na sangke to afro rok asaya khang nai kha ang asai mani kha to 86 asai ke nanabo yaro si aja asa goin sa kam kaito na angu ekasio pasar sondrodono baptismo ekasio ke nanani je motharogo ba para gana gini rogo afro christian hapnani musungoi rok tongai rok tong ba tongoi bo habra gya mana khlaijaknai ama hairok de azara rok
abo hai para ro bo aptinu kaisa kusu sera ro hamna musung phano okra ro mana khai tono agi hindu borong wasia ba borole matai khulum tong nei ro ba khaina musung je ta মানে নিনি ফর রগ ব আবা হাই মানা রগে মানে একদম পারা রগ নব রগ ফাইগি রগরে সাফাই জাখা মানে খ্রিস্টান তাং দি রগ আপতি রগরে সাফাই জাখা जोंनो बातिनि ga sera ro ungfur tang baidi mana khaika hai pano जों mana mani le tong le khata kaitor kubi kaitor no si man khan ke ban rog aba ke tong man khana no ke belai ke kaham no aba samu khana wei tong thobu te khak jang te bo se sang aba hai ke te bo tong thobu dan bai ke sang aba sek je amor kabang ni borok rok bai jang bisi mo ma tong ya sang mo ma saya aban bagai nana bai kok sabai jang belai ke tong thoka ba saiman kha inke nana ni thani ba angte ba kaisa sungnani musungo ba saimanan musungo ajorawo je baptism maranai pastor ke nana baptism maranai ke sabo angkhana bo pastor abono sondon pastor komalpuni afrogo ke bo bora de ya nero eki boyos de klaina nana nero abo an hai kusu chi lai chi te se ara ta inke ajorago nana sone je motharogo afrote kubni christian rogo te ta a jora khaito a puila khaisin mo tharo te as christian kriba a haino chung no ro go se suri lai tong tong ma ba puila gi ja khaiya kota ke mane a jora go khorok busuk na মানে নেরনি a jora go khorok busuk christian to duita poribar joti me pasani nukhung bong nogor sidin moro bapti sona kha sin nukhung khungsa sung duita poribar kha afro teke uperiko inke nanani thanigo ang last kaisa koinani musungo abong kangke ajora ro bonero kaito no lobui resap mani bor samang no beshi lobui resap nanaro tabuk to sang katal bang sira sabo kasam ro no to sang tabuk mu man liya afro puila ba o ani kothma ani sam maro hani ki resap le jacha puila ro ar sam mamang no penarani thanigo ang kaisa koina musungo je paithago nang kaisa ro samang sona khanara ke sung belake tong thok mai khak sang nai a ro sabi mano khanaro
มาหาอานิสุไกรบ่ไผนาในสิ่งใดในสิ่งใดโอ้สุไกรโนในสิ่งตรงในสิ่งใดในสิ่งใดโอ้สุไกรโนในสิ่งตรงโอ้สุไกรอาโนมะทังไนอาโนตะลังไนสุเฮาอานิสุงสงโนช่วยกะลังไว้ทั้งสาขาสุเฮาอาในสิ่งนั้นอาในสิ่งนั้นอาในสิ่งนั้นอาในสิ่งนั้นหำไป อันนี้ออรซามอนนกขณะเวยอังเบลก็ต้องทกาแต่คักสังคาอาบให้เกซึ่งเตวบุสกับอนนซึ่งริงไหนแต่ซึ่งนี่ในทานิวซึ่งกำมากอบซึ่งมุงบ่ซึ่งมันไหนอาสักคลายก็ว่าเกซึ่งที่นี่นี่อปันดาวซึ่งเตบิชิเลริทั้งหลายมันเลยซึ่งนี่สระกริกะอันบางทีนนซึ่งเตไปเสียให้หำไปรู้ซึ่งนี่อลบมุทีบินเองเลยซึ่งนี่ทานิวซึ่งนนซึ่งมงสารนันกิเลยให้ปนซึ่งนี่ข้านี่หำจักมาเตซึ่งนี่จะหำไปนะซึ่งนี่ทานิมารู้หำไป